Now, say my name un po' da uscito tu e' nel luce e gas bello o' un po' che cazzo è Hulk? o' un'opera gioia di rie ma che cazzo? bello bello e' qua bello e' qua bello e' qua non ce l'avevi fatto ma che cazzo di sto fuo ma che si è dato da un set up mamma mia vita lo vede in mezzo non è il pipita e' qualcun altro e' via peri bello sotto sotto e' vai e' tira piani e' incredibile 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 uuh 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 guarda io molto vado sul secondo palo mettila perchè l'ha fatto ma non so chi è parli di dai dai picchipi lo dirlo però bacile che è da che è da che è da che è da che va che va che è da che è da il titolo e chi non c'è costi così non entrano mai come ports up punto per un tiro bello e' questa bella in mezzo sfidati E dai non ci voglio credere Oh ancora Cazzo però che andrea è illegale È illegale Cioè fatto come gli pareva Cioè io ci sono rimasto Uce Ucci tua Uce uce Sento d'odore di Cristian Uce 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 Diego López Ucci Ucci Guarda tu cazzo sonnato con piante anni Guarda te Ocunque stanno frazione da Madonna Icola controlla Guarda Chita porca Eva Guarda si vintra e mezzo eh Guarda che giro E poi che giro Perigua Lo stop Il giro e giro Oh Oh Ma che cazzo Ma io non so se stessi fermo perché stavano sul pallone Oddio Benveni È partito Vai Fallo In In Chiradeli Chiradeli Porco Devo Pagno Vai Lo giro Sono proprio Gonzalo! Igualin! E siamo di nuovo due sopra! Bella, bella! Si gira Gavino e tiro! Golle! Oh mio Dio! Golle! Perfetto! Mamma mia! Si riazzano! Siamo in serie! Siamo in serie! Cazzo, vinciamo! Vinciamo noi! E oggi, comunque, con te tutti vendiamo la salvezza, quindi ci siamo salvati! Ok? Questo se ne va! Ok? Se ne è andato! Se ne è andato! Bene! La partita era finita, comunque! Stavamo tipo al... 61... 61esimo! 5 gol possono andare... Più che bene perché... Non abbiamo fatti altri! Quindi si ricomincia domani con un nuovo episodio! Bella! Ciao! Ciao!